nicht nur bei den ewig unbelehrbaren und ein paar Naša ta zemlja nosi posebnu odgovornost što genocid od na evropski tevri je germansko zlostorstvo, no isto taka je minato koje je važno za site, ne samo za germancite i ne samo za evreite, zajedno so mnogo drugi širom svetot, zazemame stav za sekevanjeto na holokaustot, stav protiv ksenofobijata i protiv antisemitizmot. Die Lügen verbreiten.